Ajde. Rekla su prikr, mama i tata. Ja sam jezik na jeziku na prijak. To je u posljednji zapaka kelom. Potem tamo smo gledali banko mleko. Banko mleko je. Bravo, ajmo dalje. Nas smo lani jeli lavanku i lupu. Dalje najdrže. Na kole smo skalku i pozivali. Odlazama Ležeći. na sudu kad smo stutali. Bravo. Pjesku. I zadu Salatu, bravo. pa se smo kada ja smo piti Ovo riječ. i stekali pidi i Ne piše bili, gledaj ovo riječ. Aha, brali. Zavanku. Bilo. Nam odlije